Ani to bokrok se sobai ki kai kai. To borok no ya phairi kha borok no je khaiban khai to. An to te kono khainani chaicho. Monta moton jugo milih haja arjuna borok arjuna no sing dong manha Angle saichungja se tabuk ang tamo khaisenai police rong no khaitun je khaimani hinei saka kasalia gathwalni logisong Ranjan Kondo aw tini Ranjan Kondo kok thuma thumnai rengno phunuka bahaike butharka bo jagani simitrangei butharka subai sukroi sawi khnarika tei bosaka champawar osi sukromoni deborma sawi khnarika 8 jonano lomkha hinei naimthang bodolok bo chaitokmani yagolono tini lomjaka nge faidi takhuk Ranjan Kondo tamo sananai tei tamo phunungnanai mo khaitom kuwa katal khurjaga ba haide na ageno khurjak tungo leptin kasam oro borok buthari akne oro no phoboi tuno mo harok khijonja tongma da एकदम पूरा लेवल देखो खींच नो खर्जा लेफ्टिन के चा ge borok no tisa borok no oi mo khoro yakno खुचाका khosa khata bor नो खचाय खुचाका thana rok phai mani bisingtui singmani bisingtui borok no ma khuri makari कारी खता tam klai sin sakamu da bu thanai rok da bu nini tam klai जो तो नो नौनी बरक नो যখন সাদি বুতি klai abu সাদি da कैसा तंग दादा te bin bu sabati ja te kai do dona kai bagina te kai sa kai bu phayong te kai sa bu phayong te jo to na ro bagina manu bu phayong tin jona bati ja bagina ta mono nok kaisa siko na no kai sa khorok cha se baire ni borok mutui furut borok ekdom target teb se chakang khaina nai manta ano thegri maya oh ang to nungjak bodo bela thango english ro nung phayo ang banogo ko jati bai asuk jan kai naro bo target khajar to mang na ano no sikang tangnani e por san big no ai kang ang to phebo phagya bong logya sung koili na yeli atang ai kai ang ano ya kai ri khapano khai bai ri khata